Hello, my viewers out there. I greet una once again, depending on where you dey watch me. And I also welcome you to Onos Gordon's YouTube channel with a very wonderful and important topic from the Bible. And this topic talk about the seven things wey God hate. The seven things wey God no like at all. So I want make you exercise patience very well to watch this video to the end, so that you go know whether those things wey we go mention so, whether e get the one wey be say you dey do for inside, so that you go know how to comot hand, how to stop those things, because anything wey God no like wey we dey do, na sin, e go bring problem. Okay, make we start. Number one, a proud look. Number one talk say anybody wey dey proud, wey dey carry himself up, wey dey raise shoulder, wey dey proud, God no like am. But the one wey be say e dey humble, anybody wey be say e dey humble, God like am. Because Bible talk say, "The Lord will resist the proud, but he giveth grace to the humble." He will lift up the grace from the dustbin. So if you dey proud, if you dey raise shoulder over anything, say, "Na me get am, na me big pass," God no like am. E dey for the Bible like that. That's why e talk say, "I will resist the proud and I will give grace to the humble." Number two, a lying tongue. Any tongue wey dey lie, God no like am. He say, "For the devil is the father of all liars." Na Bible talk am. Because the devil sinned from the beginning. So if you dey lie, na mean say you be son of devil. As in, the lie wey you go dey, that kind of lie na lying without no reason, no good reason. Eh? Some people, lie don master them, lie don become part and parcel of their body. They go just lie. Any small thing, they go lie. Even when you no reason, even when you no wan kill them, you know, they no dey under any pressure, they go still lie. God no like am. Na devil people, na devil himself dey lie. Number three, the hand that shed innocent blood. Any hand wey dey shed innocent blood, God no like am. Even David for build house for God, God say make he no build the house, say because David don shed blood, that his hands are filled with blood. He say make David gather all the material for the house, say David son Solomon go build the house. Say because David hand don stain with blood. He no talk say David hand stain with innocent blood o. Okay, now, and na that same David God call a man after my own heart. So now the person wey God call a man after his heart, if God fit stop am, tell am say make he no build house for am with that kind hand, na hand wey don shed innocent blood, na God go call allow to do things with? No, God no go like that kind hand. Any hand wey dey shed innocent blood through ritual, through whichever means, God no like am. So if you dey do that kind thing, the Bible advise you, advise us, make we stop am. Then number four, the heart that devise wicked plans. Any heart wey dey plan wickedness every time, God sef no like am, because God sees the intent of our heart first before our action. If you do anything bad or good, before God go judge you or before anything, first of all, God go check your heart to know whether you really plan that thing from your heart to do am. If na by mistake, fine. God fit understand. Maybe e fit get the way be say e fit still show mercy. But if e be say you plan the evil, you design am from your heart, come carry out the evil, that forgiveness go far from that kind of person, except as a merciful God, that case, e fit just show mercy, but e dey hard. That one guarantee no dey. I no go fit advise you say make you just, so the heart wey dey do evil, dey plan evil, dey devise evil, wickedness, God no like am. If your heart dey do like that, dey plan wickedness, make you try stop am. Then, number five, the feet that are swift to running into evil. The leg, make I rephrase am, the leg wey dey run fast fast, when be say any small thing, the leg don run go where juju dey, native doctor, babalawo house, prayer houses, maybe for wicked or negative or ritual assignment or so. Any leg wey mean say any small thing, instead make e run to the house of God or make e run to God in prayer, e go run go meet juju man, e go run go meet ritualist, e go run go meet babalawo, e go run go meet prophetess, make dem prophesy, make dem help you find solution. Solution wey mean say dem go still tell you say go inside river, go put fowl, carry red cloth, carry blood, kill this, kill that. So any leg wey dey do like that, God no like am. The leg that is swift, that is quick into running to evil. Because Bible talk say, "Those that seek after other gods, their sorrow shall multiply." The same Bible still talk say, "Thou shalt not have any other gods beside me, because for I am a jealous God." So make you, if your leg dey carry you dey run, run go places like that outside God, make you stop am. God no like am. Then number 6, a false witness. You wey go bear witness against somebody, you know say the person no commit the sin o, you go intentionally collect bribe, go talk say e commit that sin so that make the person get bad name. E no good. God no like am. False witness, e no good. God hate am. So if you dey do like that, make you stop am. The Bible encourage you to stop because God no like am. Then number 7, the one who sows discord among brethren. Ah, discord, evil seed, lie lie. You go meet John, you go tell am say, "James say na you talk this thing." You go meet James say, "John say na you talk this thing." You go meet Matthew say, "Andrew say na you beat am." Small time you go use people head take do roundabout, use their head take hit, cause problem, confusion and problem among them. Evil seed of discord. Anybody wey dey do like that, God no like am. God hate am. And all those things wey we don explain so, dem dey inside Bible. Number 1, a proud look. Number 2, a lying tongue. Number 3, the hand that share innocent blood. Number 4, the heart that devises wickedness. Number 5, the feet that is quick into running into evil or juju house. Number 6, a false witness. Then number 7, the one that sowed discord, evil seed of discord among brethren. No use people head take hit, no use three or four people head take knack each other. You come dey one corner dey laugh, dey laugh. All those points wey we mention so, if you wan know where dem dey for the Bible, make you carry your two leg waka go inside the Bible book of Proverb. Proverbs chapter 6 from verse 16 to 19. You go see everything for there. I advise you by the mercy of God and by the grace of God to change if you dey do those things. God go bless you in Jesus' name. Amen. And if you never subscribe, make you no forget to subscribe, put on your notification bell, make you like the video and share the video. Your comment dey very, very important. Thank you.